ХӀанзалатул Асдий, гьав асхӀабас бицунеб буго, гьавги вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчиясул хъвадарухъан. Цо нухалъ жинда данде Абу Бакр асхӀаб чӀванин абулеб буго гьаса. Цинги гьес цӀеханила жинда: «Кайфа анта, я ХӀанзала? Дур щиб хӀал бугебила, ле ХӀанзала?» Цинги гьас абулеб буго: «Нафакъа ХӀанзала». ХӀанзала мунафикълъун вуго. Гьес мунафикълъи гьабулеб буго. Цинги Абу Бакрица абулеб буго: «СубхӀаналлагь, ма такъул, дуца абулеб бугеб щиб?» Цинги гьас абулеб буго: «Ниж, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчиясда аскӀор ругеб мехалъа, алжан-жужахӀги гьес нижеда ракӀалде щвезе гьабураб мехалъа, жал рукӀуна хӀелхӀелалда, Аллагьасукьа хӀинкъараб къагӀидалда. Гьев, гӀалайгьиссалату вассаламасдаса аскӀоса нахъе ниж араб мехалъа, руччабаздалъунги, дуниялалдалъунги, лъималаздалъунги, боцӀи-малалдалъунги, гъветӀ-хвералдалъунги нижеца пайда босизе лъугьараб мехалъа, нижеда гьеб кӀочон толеб буго». Цинги Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «Валлагьи, я ХӀанзала, нижерги буго гьебго хӀал, дуца бицараб хӀалалда нижги ругоян». Цинги Абу Бакр асхӀабги, ХӀанзалаги, Аллагь жодедаса разилъаял, унел руго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчиясухъе. Цинги ХӀанзалаца абулеб буго: «Я Аллагьасул илчи, нафакъа ХӀанзала». ХӀанзала мунафикълъун вуго, гьес мунафикълъи гьабун буго. Цинги гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Ва ма зака? Дуца бицунеб бугеб щиб?» Цинги гьас абулеб буго: «Я Аллагьасул илчи, дуда аскӀор ниж ругеб мехалъа, хӀел-хӀелалда, бетӀералда хӀинчӀ бугеб къагӀидаялъа ниж рукӀуна. Дуда аскӀоса нахъеги ун, руччабаздалъун пайдаги босараб мехалъа, боцӀи-малги хӀалтӀизе гьабураб мехалъа, дуниялалъул чӀаголъиялдалъун нижеца пайдаги босулеб мехалъа, нижеда гьеб кӀочон толеб буго. Нижеда ахиратги кӀочон толеб буго». Цинги гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Валлази нафси биядигь, дир нафс кодоб бугев Аллагьасхаги абун гьедизеги гьедун, ин лав тадумуна гӀала ма такунуна гӀинди, жинда аскӀор ругеб къагӀидаялъа, жиндаса аскӀо нахъа араб мехалъги нуж ругонани, нужер бусада нуж регараб мехалъаги, нужеда цадахъ малаикзаби рукӀине руго. Нухасан нуж ине ругел мехалъаги, нужеда цадахъ малаикзаби рукӀине руго». Кинниги ХӀанзала сагӀатан, сагӀатан. Лъабго нухалъ абулеб буго гӀалайгьиссалату вассаламаса, гьебги къварагӀуна, гьаб цоябги къварагӀунаян. Гьаб буго нилъее гьаб хӀадисалдасан, гьаб къисаялдасан къварагӀараб. Гьелъул магӀна щиб кколеб? ЦохӀо дуниялги гьабун, ахират жибго те абураб гуро. Ахиратги гьабун, дуниял жибго те абурабги гуро. Гьелъул магӀна буго, ахиратги гьабизе ккола. ГӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчияс бихьизе гьабураб къагӀидаялъа, хӀалалаб къагӀидаялъа магӀишатги гьабизе кколаян абураб. Нилъер хӀалалъухъ балагьанани, нилъеда ахират кӀочон толеб буго, дуниял тӀалаб гьабулаго, цере рукӀарал лъикӀал гӀадамал, гьезда ахират ракӀалде щун, дуниял кӀочон толеб букӀана.